AAAAAA AAAAAA Stama baffa Sei un pezzo di merda Ma vai a fare in culo Mamma che mamma ha fatto diventare sordo Coglione Mamma che mamma ha fatto infartare Ok Falta Io perchè queste non le so controllare Vai Nooo Peccato Ok Vai Tolta Muove Ah Dopo la prima partita In teoria posso quittare E mi fa Rientrare Mamma mia stavo facendo un cross da una donna Ma Ma meglio non farlo alla prima partita Non ci credo Ho vinciato Che culo Io non capisco Non mi dispiace io mi metto la musica Io non capisco perchè si blocca Eh lo so ma io ti sento pezzo di merda Se ti metti la musica Se ti metti la musica mi dai fastidio Ok Va bene Va bene le buste Niente Ok Ma loro sono molto bravi eh Niente Niente Vedanza Andiamo in porta Ok Ok Eh potrebbe Essere molto pericoloso Non ci credo guarda Non ci voglio credere Che palle Che palle Vado Ma sei un coglione pure tu dai Mi busci quando ho la palla sulla testa Ma Vai Uno più uno Parata ovviamente Palle in mezzo Palo Mincia meno male Ben fatto Ma ben fatto Terzi Sono troppo corte per sto No L'abbiamo visto Mai Non ci credo Ci voglio credere Oddio Oddio Mia Che schifo Pensavo di essere perfetto nella traiettoria Ma non è stato così Mamma c'è Mamma c'è Siamo due dementi Siamo un po' scarsi Vai Eh io non ho boost Ho provato diretto Ho provato diretto Va bene Ah Ho provato diretto Per il post Vai opennet Bravo Bel bump Meno male che l'ho lasciata Ah Grazie Meno male che l'ho lasciata Meno male che l'ho lasciata Noi Non la metti Eeeh Vada Mamma mia Signori che rimonta è stata E adesso dobbiamo vincere Mamma mia Mamma mia Guarda Infartino No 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 Senza boost Ok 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 Buona Ok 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 È arrivata No No Pensavo fosse in vantaggio lui Ok Bello Peccato Tu Cioè Non sbagliate No che cazzo hai fatto Madonna Non è che ho sbagliato E sto pazzo Trovo diretto Tanto è l'ultimo tiro Peccato Mia Vai No No C'è Ok Non ho boost Ok Ok Troppa Ok Tutta tua Eh io l'ho fatta Niente Non ho Pensavo pushasse Invece no Vai c'è Pusha Aggressivo Torno indietro Ma Merda Non ci credo No Che palle Che gol di merda Che hanno fatto Dai Che gol di merda C'erano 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 Il rimontone Non c'erano Non c'erano Non c'erano Non c'erano Non c'erano Ma Non c'erano